Cjapitul 6. O piçul princip, o ai capît un pôc a la volte il to lancûr. Par tant timp tu no tu vevis vût par distrazion che la dolcece dai amonts. O ai capît chest gnûf particolâr la cuarte dì, a buinore, cuant che tu mi âs dit: Mi plasin tant i amonts dal soreli, anìn a viodint un. Ma si scuen spietâ. Spietâ ce? Che il soreli al vadi a mont. Tal imprin tu âs fate une muse smaraveade, e daspò tu âs ridût di te stes e tu mi âs dite: Mi crôt simpri a cjase mê. Di fat, cuant che tai Stâts Unîts al è misdì, dut il mont al sa che il soreli al va a mont in France. Al bastarès podê lâ in France intun minût par stâ a cjalâ cheste maravee. Par sfortune, la France e je masse lontane, ma intal to piçul mont ti bastave spostâ la tô cjadree di cualchi pas, e tu cjalavis la mont dutis lis voltis che tu volevis. Une biele dì o ai viodût il soreli a lâ a durmî 43 voltis. E plui tart tu âs zontât: Sâstu, cuant che si è une vore lancurôs, si amin i amonts. In chel dì des 43 voltis jeristu tant avilît? Ma il piçul princip nol rispuindè.